pogonić myśli, myśli pogonić. Zawsze się zastanawiam, w którą stronę. To przecież pędzący przez życie szereg. Z władcą Lewiszem. To on nas zmusza do podjęcia tych cudownych chwil życia, by zdobyć coś więcej. Jak ciągasz ten łuk i wcale nie jeszcze trafisz. A jednak wcelowane i trafione i zwycięstwo dostałeś się, zdałeś egzamin. I jesteś o piętro wyższe w hierarchii uczelnianej. I ucz się. Przed tobą cała Europa czeka. Ci, którzy znają budowę Jowisza, to wiedzą o czym. Bo trzeba sięgnąć po wiedzę tak dalece, jak Asklepios. A może jeszcze dalej. Jak centaury sięgały. Jak pędziły te pół koni do połowy człowiek i pędziły, dawały ludziom wielką cię, wyginęły na wolę. I cóż, czy ty też musisz zginąć? Nie warto ci postawić na centaury i zostać chironem myśli swoich, zwycięzcą nad zwycięzcami. Czy być tym, który dał ludziom ogień i nawet przybić się do skały i nie przylatuje ten orzeł i wyjada tą wątrobę. Ilu was siedziało przy kielichu i popijało do dna? Przecież centaury wszystkie chodziły, chodzą cały czas lekko pod rauszem. Dlatego ta wątroba wam puchnie i puchnie. Więc to jest wasza przywara i chwała. Więc oszczędzaj, pij i byle co, tylko coś dobrego, żeby nie było tego, że mówisz, że potem będziesz się nosił w siatce. A ci wiedzą, którzy już przeżyli. Tą wolność wyobraźni szczercowatej, bo pozwalali sobie na więcej, więcej, więcej. No i do czego to osiągać? Do tego, że jesteś bratem drugiego, w pijanym widzie i tylko szczercowaty ma się. Właśnie o to chodzi, że ze szczercem jest troszeczkę inaczej. A Jowisz i tak ci nie wybaczy. Walnie ci piorunem Plutonem, który wykuł tam gdzieś w swoich marzeniach w jaskini. Pił tak mocno, że ten piorun trafia prosto w serce. I dlatego degraduje cię, że ty nic nie masz. A piorunów jest mnóstwo, tyle ile chcesz. Czy zwyciężysz? Tego nie wiem. Ale proszę cię, jeżeli jesteś tym szczelcem, naciągnij ten łuk i trafiaj w punkt, żebyś zwyciężył ze sobą. A nie chwytaj za ten kielich i do dna. Tam nie dojdziesz do niczego. Co, chcesz mieć pierwsze komórki i chcesz cholesterolu się pozbyć? Szanuj zdrowie. Jak popijasz, to popijaj mądrze.